tarík Jun 2020 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre Arkan Armi loiyóre uggúa de hétolla buliyóre ARSA de Arkan Armir dormiyanor mazé larái noódde én hoiyóre Arkan Armir uore mukóttu noforot fán hotá ókkol adde Arkan Estetor mazé Ruáingga Musolman adde Mogor dormiyanor mazé fosad ódde héndilla hotá ókkol Bormar decór cenelottún uskai diya cúru goijjé. Amerikar hókumotor torfóttun ICCr uñsol tokkar zimmadar ókkolólla buliyóre pabondi lagaiyé. Arkan Estetor mazé ehón Mog bagi adde militari dormiyanor mazé dinottú dine becá-becí larái barát asé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou, hétolla buliyóre zedún Ruáingga Musolman bái boinain ókkol añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga Musolmanor bái boinaindor héçe ciyar goríbolla buliyóre aros gorá zar. Mog bagi adde ARSAr dormiyanor mazé larái noódde kiyólla én hoilé Mog bagi adde ARSA uggúa de hétolla buliyóre hítara duní partir dormiyanor mazé bála taallukat asé de hétolla buliyóre hítara dormiyanor mazé larái noódde én hoiyóre Bormar decór Opera Report buli hoiyóre uggúa cenel asé de, cenel híbattu boyan. 2012 mazé Cauni Mo hóde híyanot Mati Datuye hóde maiyafua uggúare Musolman ókkolé dóriyóre rep goijjé, rep goríyóre baade híbattún cúna candi accíl de híinoré hári loi félaiyé, hári loiyóre híbaré mari félaiyé. Héndilla Musolman ókkolé Mog ókkolóre hótora gorédde hín-tin basadde Bormar decór sikiuriti fors ókkolóre, militari ókkolóre Arkan Armiye fottí din larái salaiyóre héndilla mari félat asé. Ruáingga Musolmanor hótorat asé de Arkan Estetor fosím dhákor dorozaré sóoledde militari adde Bormar decór bodhar gard sikiuriti fors ókkolóre Arkan Armiye fottí din dóri dóriyóre héndilla zorai der, mari féler, héndilla fottí din larái salat mazé asé. Ruáingga Musolman ókkolór hótorattún basadde sikiuriti fors ókkolóre Arkan Armiye fottí din etek gorér. Ar héndilla Arkan Armiye honódin ARSA loiyóre larái salaiyé de nái, iínoré sailé ARSA loiyóre Arkan Armi loiyóre uggúa de yián dehá zar én hoiyóre Opera Report buli hoiyóre Bormar decór cenel asé de híbar torfóttun héndilla boyan goijjé. Hétolla buliyóre Mog bagiré ziín niki Arkan Estetor mazé asé de Mog ókkolé noforot goríbolla buliyóre héndilla hítara boyan gorér. Kachin Estetor mazé zibá niki KIAr bagi asé, bagi híbaye Mog bagiré bañdí diyóre baade hás átiyar ókkol diyóre, trenin diyóre bañdí diyé. KIA hóde híbaye hítarar Kachin Estetor mazé síra hókumot goríbolla buliyóre, Kachin Estetoré síra goríbolla buliyóre becá-becí kucíc gorér. Hétolla buliyóre Bormar decór hókumotor torfóttun hítararé síra dec banaibólla buliyóre honódin ejazot nodibóu. Hétolla Kachinor bagi adde Bormar decór hókumotor militarir dormiyanor mazé becá-becí sámnettú larái barit fare. Ar héndilla bagir dhái uggúa óile Bormar decór hókumote mariyóre nistú nafut gorí félibou de híyanoré báfiyóre baade Mog bagiré hátiyar diyóre, trenin diyóre, Mog bagi híba bañdí diyé, én hoiyóre Opera Report buli hoiyóre cenel asé de híbattu héndilla boyan goijjé. Opera Report buli hoiyóre cenel asé de híbattún aró Thailenor mazé Ruáingga Musolmanor murubbi ókkolé Ruáingga Musolmanor thémoddo bañdí dibolla buliyóre hítara KIAr zimmadar ókkol loiyóre, Musolmanor murubbi ókkol loiyóre mocuwara goijjé de héndilla vidiyo uggúa intanetot uiththé, én hoiyóre híte boyan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Hétolla buliyóre KIAr zimmadar ókkolé ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre mahamé hísabe tákibolla, bála taallukat goríbolla buliyóre KIAr torfóttun héndilla Mog bagiré aros goijjé de hétolla buliyóre Mog bagi adde ARSAr dormiyanor mazé larái noódde én hoiyóre Opera Report buli hoiyóre cenel asé de híbattu elan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Opera Report buli hoiyóre cenel asé de híbattu boyan goijjé de hé mutabek sailé ehón Arkan Estetor mazé Ruáingga Musolman adde Mogor dormiyanor mazé noforot de héndilla hotá ókkol boyan gorá cúru goijjé. Yar 18 bosór age Amerikar militari ókkolé Afganor mazé larái goijjé de thaimor mazé war kraim goijjé de ar héndilla koum hótom karwai goijjé de mamala iínor babote ICC kuthor torfóttu saik gorédde thaimor mazé ICC kuthor uñsol tokkar zimmadar ókkolor uore Amerikar president Donald Trumpe pabondi lagaiyé. ICC kuthor uñsol tokkar zimmadar ókkolor uore pabondi lagaiyé dé héçe hítarar thiañ foicá ziín niki Amerikar benkor mazé asé híinoré ar neelai nofaré fán pabondi lagaiyé. Híyar baade ICC kuthor uñsol tokkar zimmadar ókkol Amerikar mazé zai nofaré fán hítarar vízaroré pabondi lagaiyé. ICC kuthor torfóttun Amerikar uore war kraim goijjé, koum hótom karwai goijjé, en hoiyóre elzam lagaiyóre saik goríbolla kucíc gorédde yián Amerikar sikuritir uore nuksan aiyédde hétolla buliyóre Amerikar hókumotor torfóttun ICC kuthor uñsol tokkar zimmadar ókkolor uore pabondi lagaiyé, en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttun boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Amerikaye zibá niki ICC kuthor torfóttun Rum Statute buli hoiyóre habos uggúa goijjé, habos íbar mazé Amerikaye sain no goré dé hétolla buliyóre Amerikaye ICC Amerikar mazé aiyóre saik gorédde híanoré ejazot nodedde, en hoiyóre Amerikar torfóttu boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Amerikar uggúa uñsol tokkar ukil William Barr hoóde híbaye Raciyar dóilla dec ókkole ehón ICC re hókumot gorér hétolla buliyóre Amerikaye sára duniyar mamilare tíyaiyóre fáisala gorédde iínoré nuksan aiyér en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Amerikaye Afganor mazé larái salaiyé dé thaimor mazé war kraim yáto koum hótom karwai goijjé né náki nogoré, iínoré ICC ye 2017 lóti cúru goríyoré saik gorá cúru goijjé. Ehón Arkan State or mazé Mog bagi ar de military dormiyanor mazé dinottú dine becá-becí larái bari zargói. Héndilla dinottú dine larái baredde thaimor mazé pablik ókkol becá-becí górbari sariyóre ehón zore boiyaror thaimor mazé becá-becí rastagañçe duk far. Arkan State ottú Bormar decór hókumotor military ar Bormar decór hókumot neeli zaibólla buliyóre Mog bagiye Me macór 29 tarikor mazé elan goijjé. Héndilla Junor 11 tarikor mazé Punajuengor elakat bazaror fukdá hottú maincé deké fán Mog bagiye Bormar decór hókumotor military teramu uggúare dol óiyoré kúm mari mari félaiyé. Héndilla military ar zonoré dóri óre loigiyói. Junor 10 tarikor mazé Aikkafor Kemboza bengoré dhahati goríyoré 18 lak tiañ foijjonto loigiyói. Iín beggúlun Arkan Armiye goijjé dé en hoiyóre Bormar decór hókumotor militaryr torfóttun ehón Arkan Armir uore becá-becí barái barái larái ókkol salar. Héndilla larái salar de thaimor mazé becá-becí pablik ókkol górbari sáriyoré zore boiyaror thaimor mazé mura ferar mazé becá-becí duk far. Ratidongor elakar mazé ehón Mog bagi ar de militaryr dormiyanor mazé larái solonor zoriya házar házar manúic ókkol ehón górbari sáriyoré mura bútore góliyoré honómikká zai no farer. Zore boiyaror thaimor mazé becá-becí duk far en hoiyóre Ratidongottún Mog ókkole héndilla boyan gorér. Junor 10 tarikor mazé binna 10 baze Ratidongor elakar mazé Tisue buli hoiyóre fara asé de híyanot Bormar decór hókumotor military terang uggúa aiyédde ottór mazé Mog bagiye main bum fúçaiyóre larái salaiyé. Larái híbar mazé Bormar decór hókumotor military ezzon gáil óiye. Bormar decór hókumotor military ókkol gáil óiyoré baade fara ruzu guli salonor zoriya Tisue hodé héndilla fara tinnán sairgán farattún pablik ókkol házar házar ehón fara sáriyoré murar bútore góliyoré becá-becí duk far. Hítara ehón larái soledde thaimor mazé murattú neeliyó no farer, héndilla murattú neeliyoré oinno zagar mazé zaiyoré sára loiyó no farer. Hétolla buliyóre hítararé ehón basai loibolla buliyóre faijja manúic ókkolottún hítara becá-becí modot mager. Mog bagi ar de militaryr dormiyanot larái soledde thaimor mazé manúic ókkole zaiyoré hítararé basai aní no farer. Ar héndilla Bormar decór hókumotor torfóttuno hítararé basai aníbolla buliyóre ejazot no der. Ratidongor elakar mazé Tisue Onta asé Tondara Yuati ke Chaude hodé fara hínor mazé 2019ot Bormar decór hókumotor military loiyóre Mog bagi loi larái solonor zoriya fara hínottú manúic ókkol héndilla kessú Ratidongor elakat ar kessú Aikkafor mazé zaiyoré sára loilgói. Ehón fara hínor mazé táke de pablik ókkole ál các goré de hétolla buliyóre bairar thaim aiccé de thaimor mazé ál các goríbolla buliyóre wapes aiccé. Wafes aiccé dé thaimor mazé Bormar decór hókumotor militari ar de Mog bagir dormiyanor mazé larái solonor zoriya fara hínottú manúic ókkol ehón beggúlun fara sáriyoré oinno mikká zaibolla sára no fa, murar bútore ehón hítara zore boiyaror thaimor mazé beca beci duk far en hoiyóre Ratidongottún Mog ókkole héndilla boyan gorér. Héndilla Cautor elakar mazé Apowa buli hoiyóre fara asé dé híyanot Bormar decór hókumotor militari ókkol Junor 11 tarikor mazé góliyoré farar mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya faijja manúic ókkol dhoraiyóre beggúlun fara sáriyoré oinno mikká zaiyoré sára loiyé goi. Héndilla fara góliyoré Bormar decór hókumotor militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol marer, guli ókkol marer, ar héndilla Kaladen doiyattún zadde fanir nevir militari ókkole farar mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol marer, hétolla buliyoré fara sáriyoré manúic ókkol beggúlun oinno zagar mazé sára loiyé en hoiyóre Cautor Apowa hodé fara asé dé híyanottún pablik ókkole héndilla boyan gorér. Arkan estetor mazé Bormar decór hókumot héndilla terorist Mog ókkol miliyoré Ruáingga Musolman ókkoloré zulum goríyoré ottisar gorónor zoriya Ruáingga Musolman ókkol nizor dec sáriyoré ehón Bangladecor mazé lak lak zaiyoré sára luwa foijjé. Héndilla Mog ar de Bormar decór hókumotor militari sekuriti fos ókkol miliyoré Ruáingga Musolman ókkoloré zulum goijjíl dé hítarar dormiyanor mazé ehón fózat óiyoré lak lak Mog ókkol ehón foñte gañçe ói giyói, héndilla refuji boni giyói. Mog ar de Bormar decór sekuriti fos ókkol ek thaimor mazé miliyoré Ruáingga Musolman ókkoloré jenosaid goijjíl dé hítarar dormiyanor mazé fózat óiyoré ehón tara tara larái soliyoré Allaye hítararé bodola loiyoré dehár. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube ar de Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTVr taza taza hóbor ókkoloré saitó mone hoilé TMTV ceneloré laik goró, komen goró, ceyar goró, sabskraib goró. TMTVr taza taza hóbor loi onorar muntún fottí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.